zong. Gak usah apa story zong gitu. Kok jauh sekali dia balik? Iya. Ini dia air terjunnya. Sebelum nonton video ini, jangan lupa subscribe ya, gengs. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. It sound right, boys. It sound right, boy. Bagaimana? Jadi miluk itu bagaimana? Gimana gitu? Miluk gimana? Jadi sekarang kita lewat mana ini? Ini dia air terjunnya. Air terjunnya.
Hah? Oke guys, kita sudah nyampe di air terjun Agal. Yes, you can. Dan yang di belakang udah nanya, ini air terjun apa namanya? Akhirnya kita tiba di air terjun Agal. Oke, gimana? Keren. Keren ya? Belum lihat. Dan tadi itu apa terus tadi itu? Nggak tahu. Berarti balik lewat sana. Berarti balik lewat sana nanti. Iyalah.